A swi tekela nhlokweni, a ponisiwa, a hanya. Va byeleni kwalamo ku Yesu u le ka neutral. Hi ku vula leswi, Yesu a nga teki sayiti, a nga fani na vanhu va misava leyi. Loko va na vana va mhanihulu laha na vana va mhanitsongo va kha va hlayisiwa hi mhanitsongo kumbe hi mhanihulu, u hlawula lavan'wana u tlhogomela ngopfu lava wena. A hi swona? E loko swi longisiwa nyana mali lexin'wana mi jika na xo khoneni mi xi ngetelela rhandi mali lexiya xin'wana xi fambi na ntlhanu se sweswo i ku teka sayiti swi fana na loko mo rhange kereke mi teka sayiti mi nge yi koti loko ri na ntlawa lowu mi wu rhandzaka kerekeni na ntlawa lowu mi nga wu rhandziki mo vhe mi tshika ku rhangela hi ku mi nge swi koti amen mi rhandza na valava a ha ku mi hleva tolo loko mi ba altar call ya lavo vabya a ta mi n'wi twi ku hi ya ka a mi hleva n'wi khongeleleni a hola ku na tiko ri ta swi tiva ku xikwembu xa horisa mi nga vuli ku ni nge n'wi tlhandleki voko wa ha ku ni hleva tolo Ene lava mi zondhaku na ku mi hleva va endla ku mi hatla mi humelela evuton'wini. Lava vo mi rhandza ngopfu va mi khomeleta lavaya. Va endla yini? A ni swi vona munhu wo nyikiwa xin'wana na xin'wana hi nuna wa yena a nga hleketi no apply a nga hleketi no endla nyana swin'wana hi ku hinkwaswo swi kona va tirha didi didi va kona va ta ni endlela ivi swi mi khomeleta.